Pa Suan No ahi zongin, khangnote ahi zongin ah, a vekpi-in muakna in khut beng ziahziah dih nei guai. I khuaiza hoih semsem, ngaih semsem, tha ngah semsem hangin ah, Topan a tate hong zatsak in ah, ama min i phat ciang a ngaih theih penpen a phat zongin Topan thupha hong pia ngiatsak ta hen o. I vekpi-in dingto photphot dih nei guai. Ei, na kizal dih vo. Na kizal dih vo. In, hong gak teptup pawlkhat om mah taw. Na kizal dih vo. Na mai uate a nung khawng na beng gawp unla na nuai ceuhceuh dih vo. Na mek gawp dih vo, na beng sepsep dih vo. Khanlawhna, khanlawhna, khanlawhna ci nuam a ngei mah taw. In, Topan hong khanglosak ding, taksa hong khanglo ding e. In ah. A le guai, halleluiah. Halleluiah. A vei gen lo ding mah taw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah ni. Ina tuna Siapa Sia Mung hong kahtoh sungin ah Salom awng ding mah taw, Salom awng ding. Tua ciang Siapa hong kahtoh in ah, amah in ah hun a deih bangbang zek ding a, tua hun man khit ciang Siapa in ah tawpna lam aman hong khak ding in ah, i vekpi-in ah Salom i cih sungin Siapa hong kahtoh ding maw. Khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah in ah Siapa muak ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. A muak Kha Siangtho, a muak khempeuh tawh i biak Pasian i tan ciat ding thupha a thakin peksak ta hen. I vekpi-in ah tu kik ni. Nakpi takin ah lungdam hi ing. Hih bangin ah i biak Pasian in hun manpha hong pia a, a diakdiakin ka mipih Zomi Tulsa omte tawh hih bangin ah hun manpha Pasian hong laitansa sungah zangkhawm kha ka hih manin nakpi takin ah Topa tungah lungdam ko hi ing. Tua khit tak ciang a diakdiakin ah Pasian tungah lungdam ka koh nop mahmah khat om hi. Bang ahi tam? Pasian nipi ni hong piak mahmah lungdam ko hi, vekpi-in lungdam kohna tawh khut beng dih ni ei. Halleluiah. Pasian in nipi ni hong pia lo zenzen hi leh guai, bang ciang i suak tam? I lungngai ngei kha hi a. Pasian in nipi ni hong pia lo zenzen hi leh nang le kei zong kimu lo ding, Zomite zong gupngahna thu zong tel lo ding, America zong kithei lo kha mai thei ding ahih manin Topa min ka phat a, Topa tawh lungdam ka ko phapha hi. Hong kimeihset masa dih hi ing. Denin ah Mungpi a golzaw in thu tawh la tawh vik zihziah a, tun Mungpi a neuzaw in a hun hi ta hi. Kei ka khat vei paina hi in, amah pen a li vei paina ahih manin ah kei le kei kua cih hong kipuak ding hi ngei. I kikhop zong sawt ta in ah, a cim khawng i om khak le zong America pen democracy ahih ciang bek tham lo in ah, hih biakinn pen i pa inn ahih ciang i ut bangbang a om ding maw? A lusu nuamte zong lusu ding, a zal nuamte zong zal ding, a gente zong gen ding. Eimah a feel ciatciat hi mai cih hong pulak nuam ing ei. Kei ka min pen Suan Nen Mung hi in, Buan ah, Buan khua ah a piang hi ing ci. I chairman pa bel a buan li hi in ah, kei pen a buan hi in ah, maina zaw deuh dingin kingaihsun ing ei. A maina zaw deuh ding. A li sang khat om lai, a man om lai lai. Buan man khawng i om kha hiam aw guai? Nak man zen dih ven. Pasian in Adam le Eva bawl a, a sungpi mai ven tawh. Mek kul lo sa man khol dih maw, ei cia maw, mihingte pian masak penpen hun lai in ah. Buan khua piang ing a, unau guk pha ing a, kei a u pen hi ing cih pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah, biakna sang laisinna ah Pasian hehpihna tawh 99 kum panin ah Nagaland Makok cungah BTh sin ka kipan a, Paito paito in ah 2011 kum ciang UTC, United Theological College ah MTh New Testament tawh biakna pilna, biakna sinna sangah a man hi ing cih hong pulak nuam ing. Leitung pilna sinna sang ahih leh AZBCM i theih phat diak deuh dingin ah Sia Khual i Boda ah first batch te ka hi uh a. Tua panin ah Topa hehpihna tawh Kalay University panin ah MA Philosophy tawh a man hi ing cih hong pulak nuam ing. Topa ka thungetna le ka lunggulhnate mah hong dawngin leitung lam hi ta leh, biakna lam hi ta leh master hong mansakin Topa thukimpihna om lai leh kei pen ka neu hang duhop kiukiau veve ka hih ciang a, leitung lam hi ta leh, biakna lam hi ta leh PhD double cih pen kei thungetna khat ah nong phawkpih ding hong pulak hi ing. Ka nasepna ahih leh 2004 kum in ah KZBA mission field ah ka na om a kum khat sung. Tua khit tak ciangin ah 2007-8 ah AZBCM te sang ahi ZTS ahi zong semester khat Sitana Wanthan in ah ka nasem a Greek ka hilh a. Tua khit tak ciangin ah 2011 tak ciangin ah MTh ka man tak ciangin ah Kalay Valley Baptist Convention te sang nih Kalay Theological College ah academic dean dingin ah hong na sam uh a, tua panin semto in 2018 April, March kha ciang tua Kalay Theological College ah academic dean a sem hi ing. Tua kawm mah in ah 2011 kum mah in ah tua ka sepna pawlpi pen gen le a thei tamzaw nu cin Sia Tua Mungte music sang mai lian a biakinn a neu khiuhkheuh om pen hi a. Tua in ah Sia Mungpi aw, bangbang hi zong ko sia kisam lua ka hih manun nang Monday to Friday sangah omin Saturday le Sunday ko kiangah hong cih tak ciang tuate pawlpite tawh khut kilenin na semkhawm in ah amau 2018 kum tak ciang ordain hong etsak tak ciangun ei Tuiphumte mah in i thutheih mah hi zel in a hoih zaw dingin ah ordain piak laitak pawlpi ah hunbit a om laitak hi ding cih thu tawh kizui-in kei pawlpi ah ka omna a khel hi ing cih hong pulak ing ei. Tua khit tak ciangin ah innkuan vai ah zi, no America lamte pau leh khat nei hi ing, mata, ai kei leh khat bek nei hi ing cih hong pulak nuam ing ei. Tabel nei nai lo cih hong pulak ing. Yah, siapa in ah hong meihsat tak ciangin ah buante pen la siam mahmah hi ci-in ah amau hun lai siam kisa mahmah hi ding hi. Zong minthang vangbang hi uh hi ci hi. Kei pen la san minthang ngei nai lo hi ing ci hong pulak nuam ing ei. Hong lamet kei vo. Mungpi masa zaw in ah deihtak la tawh deihtak suan, kei pen la khat vei hong sa ngei lo. Sa thei lo. Guitar zong tum thei lo. Hi mai. Ahi zong omkhawmin gengen leng sung teng tawh thu a gen zo pawl. Hi lam a gen lam hi in cin kei Pasian hong piak, ka pa hi leh a sak lam hi mai inteh cih hong pulak ing. Tua ciangin a zomah pawlpite in hih bangin a hun manpha nong piak uh zong tampi takin lungdam. A diakdiakin ah church pastor paite le church sia pastor seppihte tua zong lungdam ing. A diakdiakin ah Sia Thang Bawi ama hun ding tuni hong khit vilvel manin ah nakpi takin ah ka lungdamna hong pulak phapha hi ing cih hong pulak nuam ing. Ka zi Mungpi masa a zi thu tawm gen lai ciang kei ka zi thu tawm gen lai ni ning in ah. Ka zi pen Vangta mi hi in ah zong kinai pianpian mai ven tawh. Thangsan lam pan a Pidawta teng Vangta mi hi maw cih hong pulak nuam ing ei. Ka zi zong kei khualzin kal mah in ah aman ka pawlpi ah kei nasep tang mah tampi tak huh in, amah Lai Siangtho sang man mah ahih manin ah kei ka om loh hang ka pawlpite in zong hong phawk khol khin cin maw tawh, a damna uh leh amah hun ne zangzang lel dih ci. Bang hiam cih leh kei ka om ciang khawng upate le siate zong khatvei ciang ki harmony thei lo zel ahih ciang maw cih hi in kei nuntak dan tua hong pulak hi ing. A masa Lai Siangtho ka sim ma in ah teci panna tawh hun pan nuam hi ing. US a om nute pate pawlpi thu um nu a kuamah ciat in thu nget saksak, thu nget saksak in Ka min Suan Nian Mung ci-in a kitheih loh hang, Kawlgam a pastor-te, Kawlgam a Pasian nasemte, Kawlgam a evangelist-te cih bang na thu ngetnget uh na uh Pasian in hong dawng ahih manin, tuni-in pastor ka sepna tawh hih lai mun sanah Topa ankuangah hong lui thei hi cih teci panna tawh hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh ka min kuaman thei lo ve. Ahi na thunget uh ciang Kawlgam a pastor-te, missionary-te cici na hih uh manin, tua sungah kei khat kihel kha ka hih manin, tua hangin ah Pasian i teci a gah i muh khak manin ah kei tua tungtawn lungdam ing a, teci hong pang masa ka hi hi. I Lai Siangtho sim nading, hih lai kong tun tak ciangin ah, Sia Thang Boih te kiangah tung ing a, thu kigen kigenin, tukum in ah i pawlpi i thubulphuh ahi mainawt kum ci ei ta ciang mainawt kum ahihna thu i lungtup, i goal, tua lungngaih khop dingin ah hong teel ka hi a. Philippi a lian 3, a neu 13 panin ah. Ahi mah na. Sanggamte aw, tua hamphatnate a ngah khinin ka kigaihsun hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin kong lamzuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu-ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bang hang hiam? Bangbang hi ta lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. I simkhiat Pasian kammal, i biak Pasian in tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Mainawt ding hi mawk ahi ve. Guai. Tulaitakin ah mainawt ding kituat leng bang pan i pan tam? Guai. Bang pan i pan tam? Ei, Sia Mungpi, tu pan kipanin mainawt ni hong kici leh kei kua lai-ah om cih ka kitheih kul phot hi. Kei kua lai-ah om cih ka kitheih phot hi. Ka kitheih phot kul masa hi. Mainawt ni cih tak ciang Lai Siangtho kum khat sung tawntung i thubulphuh ding mainawt kum cih hi hang. Hih ci danin ka lungngaih tak ciangin ah Zomite a tamzaw location a mansuah ki tampi tak om hi. Tampi tak ki om ta hi. I dinmun. Mainawt cih tak ciangin ah i mainawt theih nadingin ah i kipat nading, i bulpi, i omna, i khawlna, nang kua na hiam? Kawl lai-ah om na hiam? Nang bangci mi na hiam? Ci-in ah ngaihsut masak ding a thupi poimawh ahi hi. I vekpi in ah ka gen mah bangin ah hih lai-ah sia tampi takin thu hong gen ding a, na ngaihsutna le na muhdan hong kibang lo ding hi. A masa in evangelist ten thu hong gen tak ciangin no a tuteng pen a piangthak nai lo vive in hong mu kha ding hi. Mission siate, missionary ten ah piakkhiat nading bekbek tawh hong mu kha ding hi. Pastor ten thu a gen tak ciangin ah hih ka tute bangci bangin a kem a caring, koici bangin a zualbawl ding ka hiam ci-in hong mu kha ding hi. Sangsia lamten ngen leuleu hilh cih takah hilh hilh mai ding hi. Maw taw, thei ta le thei ta hilh hilh sawm mai. Hilh hi mai. Evangelist ten pen piangthak sa nangawn zong hong gengen in ah i piangthak nai lo bang kisa zel. Zogam ah maw i piatna tampi tak om no, America gam bel thei khol keng. Zogam ah lu-ui sa a piangthak lu-ui tam zo ta ciang Pasian zong buai ci tua a kong tente. Hi bangci ta le, bangci ta le, buai. Ka gen nop bang hiam cih leh i pianthakna i kitheih kul a i location i ti ni a i tel masak ding tua kong pulak nuam hi. Korin nihna a lian 5. Jesu Khrih tawh a kipawlte a luinate bei a, a thak a suak zo hi. Guai, tuni-in ah mainawt kum ah ei kua mi hi hiam? Kei kua lai a om ka hiam? Ci-in ah kong pulak nuam hi. Mainawt cih tak ciangin ah en lehang, Paul in zong Philippite kiangah ei mah bangin ka um, ei mah bang hi dingin ka um hi. Kha lamah picing kisa, Pasian thu ah tangzai kisa. Ai hih thu ah tel lo kha a om le cia hong hilh pha kik kik a, hong gen kik ahih manin hih kammal in tuni-in ah Topa in nang le kei tungah a thakin hopih ta hen. Nang kua na hiam? Khatvei tak ciang Pasian sungah om kisa in, kha lamah picing kisa in, Jesu Khrist geina lo dah a ngen nei tampi tak om hi a. Gentehna gen dih hi ngei. US pen na khempeuh kicing hi. Nop mahmah hi. Hun zong guai a, kei a ding a lamdangpi khat in, no a ding a lamdang lo ahi zong hong telsiam lang gen mai leng. US kong tun ciang pen kei gingtu lai ni kong paina, kong kimeihsetna kicing nai kei in ah, kei pen Sia Sang Bawi hong sap hi ing in ah, October kha 27 ni US hong tung ing, hong tung hi ing. Tua mah bangin ah March kha 25 ni pen LA pan a pusuak kingkeng ni hi ngei. Tun kal sagih om lai. Tua sungah bang, sun le zan kibang lo, khatna ah kilumlet. Nihna ah US visa luh nading form i phih pan kipan i min a bungbulin a la om ta. Kei ka min pen Suan Nen Mung in ah, kilusap ciang Mung Suan Nen hi den kei. Tel lo zel lai mong kisap ciang. Kilumlet. Tua mah bangin Jesu i sungah i om ciang a kilumlet ding tampi tak om hi. Amen. Khat veivei ciang Kawl pana, Kawlgam pana i neihsa i khuakte, Kawlgam pana i neihsa i ngeina luite khawng US i zat tak ciang a kilehbulh tampi tak om ahih manin US a ding unfit tampi tak om hi. US a ding unfit tampi tak om hi. Tuate tuni tak lamin ah hoih takin ah lungngai ding hi hang. Tua tak ciang mipi lam panin ah, ko lamah ka gen theih zel uh bang hiam cih leh pitu a tan. No lamah pitu a tan ci om hia? Pitu a tan ci se ve. Mipi lam pan awging. Sia te te le kua kua te te le thu a gen tak ciangin ah tua siapa i thugen nel kei, nel kei, hing kei, nungta kei kici ngei ngai hi ei. Kei respond na na za nuam uh hia? Ka respond na na za nuam uh hia? Bangzahta a nel ahi zongin, bangzahta a keu ahi zongin, a tukna munmun a nelna le tua khaici pen a gahgah hi mai vaw. Halleluiah. Halleluiah. Guai, ei pen pitu tan lam pan kigengen in ah hih lam pan a pusuah a kikha, a khaici pen value neisak lo sei ve. Tua pen democracy tawh kituak kei le lang maisak un la. Khaici vawhpa mahte sung Lai Siangtho bulphuh kong gen hi. Bang khaici vawhpa in a khaici a vawh dih a tavuan. Tua khaici pan, a khaici pen leikeuna a kiam, suangtung a kiam, lingla a kiam, leihoihna a kiam ahi ve. Tua hi ciang no teng pen leinel na hih ding uh Pasian vaiphuak hi ahi guai. Amen. Kei vaiphuak hi lo. Kei vaiphuak pen Pasian in Suan Nen Mung aw, tua lai-ah pai inla. Ahi na. Tua lai hun na ngah le thu na gen in le ka nung keimah kong itna kong tatkhitna thu na gen ding va pai o. A nel ding pen note, kei hi lo. Amen. I genna khempeuh i Pasian in i biak Pasian thupha piaksak ta hen. Na nel nak uh le ka gen zahzah a za 30, 60, 100 gah ziahziah ding hi lai ve. Mite an kam kung a mu ha. Ai dia. Mite an kam kungin hong mu ha. Na tungah vasate bu ding. Amen. Na ci na tang na suan na pak na neihsa na lamsa na mainawtna kuaman pha zo lo ding. A tembaw, a tembaw, a van le, a van le, a mawtaw pai nai nai ding hi vaw. Tua pen Pasian le nang kizopna hi ding a, kei le Pasian ka kizopna pen tuh citak a tuh ding, sep citak a sem ding, gen citak a gen ding, pai cih takah pai ding cih thu, thu masa in ah hong gen hi ing. Thu masa pen tam pian ta. Mailam a teci bangbang bilh deih a copy keng in ah amau a tawpna cici lel phamawh kei mate. Ken zong a masa cici lel ding. Kei nu zong tampi tak om ding hi lai lel ahih ciang maw. Tua hi in ah kei kua ka hiam hong gen ding hi ing ei. Sia Sang Bawi in ah hong sapnop kha pen July kha. Kei ei man lo ding ken ci lel. Ka man hun ding pen October kha ciang man ding hi ing ci ken. Aw, October kha ciang visa lut dingin a bawl leng ahi ve ci. Tua tawh kithukim. Ko zong ka inn vua maw, America zi lai a hat hi a guai. Zi lai na nei uh na no? No zi lai na nei uh na? Zi lai. Ai lamten tel tuah nai kei uh, no zi lai a hat hi a no lamah. Pasal lai hat zaw maw, zi lai hat zaw hi a no lam. Hi lamte bel zi lai hat tuak pen nui paih ciacuai gin uh na. Hi lamte nui khol lel. Hi lamte nui pha kei, no pasal lai hat zaw maw, zi lai hat zaw. Ko maw khat veve ciang ka innkuan zi lai hat thei peuhmah hi ei. Thawhma nangawn lai kilok ziahziah. Bang sem ding, bang bawl ding cih khawng. Zi wan zi thu khawng nei lai kei ve ko bang. Ka pa i zi, kei zi lai ci maw. No tel hak lo teh. Teknu khawng, mu khawng, zi wan zi thu. A khat a dia zi tuak lel in maw taw. One, two, three in sim maw le. No America omten sum khawng pen one, two, three bek a paina sum met kuaman zong, a sum zong, a sim zong om lo. A one, two, three bek bek mek mai. Mun khempeuh pai leng, bang ia touch screen bek mek mai. Van lei leng tua mek, thoh leng tua mek. An nekna lo tua mek. A sawt ciang ia sum pikhiatna no touch screen om lai inteh. Offering piak ni zaw a touch screen te pai in mek ziauziau khawng om lai di ei. Kigen thei lo. Sum thoh man khang in ah. Ka gen nop a bang hiam cih leh, ka vai teng ka gen leh, ka nute ka zite in lawm lawm, man ing ci lel lo a, mi lungsim kiai thei hi ve ci maw. Lau ta mau. Wei, kei zong hi mah ve ci pian napi ahi zong ka dawnna bel khauh tak a dawng e. Pasian vaihawm ahi leng lemlel ding hi ei ci kai ve ken. Pasian vaihawm lo ahih leh tun July kha ahi zongin ah lem lo ding a, Pasian vaihawm ahih leh ka pai hun un lem ding hi ei ci. Tua leh kei zong ka man ciang a Sia Sang Bawi tawh kiho in ah, tun man tang hi ka cih, ei lam a zan pen hih lam a sun hi zel ahih ciang a, nitak a man tang hi ka cih a, zingsang ciang calling lek tha kha mu en. Visa ngai ta ve demdam. Tua leh a lut nading pen sum Kawlpi pan Zangkong paisuk pen kia dia vaisah peuhmah maw. Ngoi no America khawng an om uh ciang na nei thaute na tuat toh zengzeng uh ciang na khawng note bang na lei ngam zekzek uh hang maw. Ko a dia vaisah lua. Ente a form phih kei ta. Phih in ah. Tua leh paisuk leng pen dollar 160 plus. Tekhu khan plus lamsak. Khasum pen, ka khasum pen Pasian huhna tawh kikhom mahmah in kikham lo khol lo ahih ciang a. Kikhom mahmah hang kham lo. Tulai khasum pen kham sawm leng khom lo, khom sawm leng kham lo hi in maw. Na tel siam vo. No America zong khasum kham mahmah tam tuak hong sa ing. A tui a kham tawh, a tang a kham tawh, a khu a kham tawh. Hi lai ve. I khasum khawng a khu a ne ne om, pawlkhat a tang a ne om, pawlkhat a tui a ne om. Hi lai ve. Kei bang a ha ka ne khisa mai maw. Innkuanpihte kei guak a ne tuam sam lo. Tua pen visa a thuat, appointment la ta. Ngaihsun thu ngen. Topa aw, ka thungetna gen ning ei, no zong tuh khu vo maw. Topa aw, visa ka ngah ding leh sum leitawi hong musak in. Hi lian ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Visa ka ngah ding leh leitawi hong musak in. Bang hang, ngah kei leng pen ei kha li bang cut off ding maw ei ciang maw ei khasum tawh. Leitawi pen. Teng nga teng guk bang ei ciang a. Tua leh thu ngen, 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 cihtak mah ngen. Kei lam pan lo sia, theih zah lo sia hi mai. Pasian zong thuak zo nawn, Pasian in zong thuak zo nawn lo sam hi di ven. Sum put ngah. Sum leitawi ka ngah tak ci, Topan visa ngahsak hi vak ei ci. Kei lungmuang tak a pai suksuk. Tungtung. Appointment ka bawl ni pen October kha 15 ni hi na. Nai 9 appointment ka bawl pen nai 7 a Tanzung mai ka tun leh mi tampi tak na kigual khin. E, kei khualzin ngei lo, mi zah khualzin nuam hi ve ci. Penglam bang ka kisa mai. Penglam zi si a vui bang kisa ka hi ve. Na za ngei un a penglam zi si a vui. Na za ngei un a khangnote. Za ngei lo gen mahmah ni ngei Zomi lawmlawm. I nute i pate ang koih sawm hi a no. Gen ni ngei. I dinmun hi maw, ei ciam a mai nawn a ding. I dinmun i kitel mahmah ding kisam hi. Penglam ni khat a zi si ci. Kuamah a vengte pai lo in, e, nang ka zi si maw ci. A zi pen a phek hual tawh zial in a pua, han lamah paipih. A paipih leh a zi a liangko a puak pen kiatsuah, phawk lo hi lai ve. Paisuak. A han tun ciah a zi a phek lom zial pen a han khuk suak khesuk in leivuk. A ciah ciangah lampi a zi kiatsuah pen mumawk. E, kei zi bek si ka sak leh mi zi zong a si ve ci paisan. Hi sa ve. Tua pen penglam zi si vui a kici ei. Tel mahmah vo. Zomite dinmun maw. Mi zi bek si ka sak leh. Lo, kei zi bek si ka sak leh mi zi zong a si hi mawk lo a maw ci paisan. Hi sa ve. A zi lam ciah hawh kik lai. A han a zi phawk lua ei ciah a zi han a va pai leh. A zi han a pai ciah thei lo. A zi han a om suak. Om suak in a. Tua leh zingsang khuavak kuan cianga ei khamtung mite daihawh va pai in a han a. A va pai leh tua daihawh nupite in, e, kua teng kua teng om nuai a maw. Ko na nite na pite hawh veu ngai. Bang cici nei vua a cih leh a penglam in, e, ko a dingding lam ngei, a tutu lam ngei ci na dawng kha lai ve. Kha vai mahmah hi guai. Kha vai mahmah hi. Mite mitmuhna mi si mawk ai ve. Penglam in pen han nangawn cing mawk a, ei Zomite pen i philosophy a san dan. Ei Zo i si khit ciang vantung a Pasian phat in a tutu zo a dingding om ni dan hi tuak mawk ve. Penglam in na malepte hi ang ei. Ken penglam a philosophy khauh pai sa lua. Pasian huh leh zinglam ciang ken i tribal philosophy khawng a gelh sawm e. Ka MA thesis zong pen freedom and responsibility in today's society. Suahtakna le vaipuak ei mi sungah koi bang om hiam cih khat ei cia kei bang penglam hun lai pek a man democracy na zang khin hi tuak ei ve. A lulum lam a tutu lam ei cia maw. Tu note ma ding ngeingai la cin piang thei lo ding ei ciang a maw. Penglam in democracy na malep khin. Ka gen nop a gen kik ning ei. Tua leh visa lut kia ding ka khat vei nai ciang gen tak mahmah dingin ka ngaihsun. Lut kidongdong kidongdong. Ka dot ciangah ka mai a table amah zong ngah lo zitzit lel e maw. I pusuak ciang visa ngah le ngah lo pen action in cing le mang muh lop mai e. A kun sa pai nak le senpi pha lo hi ziau. Hi dan a sa pai le senpi hi ziau ei ve. Zangkong tan zung a maw. Hi dan pen a ngah lo hi mai. Hi dan i cih le pen kuamah en nop kei le a senpi lo hi ziau. Tua le ka va lut leh kei ka form phih teng mang dong ciatciat e maw guai. Kei tua zong tan ka a pualam ka gen kik ciang a visa a lutsate i genna nang pen a maih mahmah te hong ci kik in kei la maih kisa vet lo. Dong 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 in a hong dot pen kong gen dih a thupi a ka ngaihsut nang America kal nih bek om ding maw ci. Yes ci. Are you sure? Yes. No ci a. Kong sila nun. Why ci leuleu. Aman no ci, ken why ci. Hi lian. Tua leh why ka ci leh, kal nih bek visa hong pia mawk leng nang extend dih lecin mailamah mate nong siauhna nawngkai dih. Oh, ma'am, can I extend my visa ci lai ve. A dua pia visa ngah nai lo ve maw. Logically na ngaihsut ding uh ah a thua visa ngah nai lo kai ve. Ka gen a overjump ta. Can I extend my visa ci ta. Yes. Oh, ma'am, if I can, surely I will extend ci pah. How many months? Maybe 3, 4, 5 months. Ci to zangzang e ken maw. A le amah en le lai ve. Why ci. U bang sem ding na hiam tua khali khanga. Oh, definitely ci pah len ken. Tua hi le pen ka Zomipite in sam ngeng khai ding a pai ding. Oh, okay, okay, it should be ci na. Zingsang ciangin ah nai 3 in ah na visa la in ci mai ve. Hallelujah. Bang hang ci ve. Ken ka location tel lua hi veng. Idea. Ken ka dinmun tel lua. Pasian kiang ka thungetsa bang, sum leitawi ka ngah, ei lo, visa ka ngah ding le sum leitawi hong musak in hi mawk ei maw. Ei location i mainawtna, halleluiah. Tun ei zong i pawlpi na i mainawt ding ci mawk ei ciang na. Kawlte pau le auhchih i lot khak le maw piangsual ding hi na. Auhchih lot lo ding. Na kipatna, na telna le na gen, na sak, na tuntunna Topa in ah tangtaka hong taipih hi. Paul in bang ci, kong lamzuanin tangtakin tai. Guai, Paul zong hih bul, hih hun san laitakin ah bang ai tam, football club te a pa ai tam ai ci nuam pian kei ve. Premier League khawng ai tam maw taw, Man U te in ai tam, pawlkhat te maw, Arsenal te in ai tam. Kong lamzuanin tangtakin tai. I taina guai tun tu, ei ZBCM Tulsa ah kong lamzuanin tangtakin a tai ngam i om na. Tangtakin ka tai hi a ci ngam i om hia guai? Khat veivei sawi tai ing, upaten ci pian. Khat veivei hih lam tai, siaten hong ci pian. Tangtak i tai ngam hia guai? Hoihtakin na ngaihsun ni hia. Tangtakin citak ciangin ah Pasian mitsuan a, Peter le Jesu tangtakin a ki-et laitakin Peter tui tungah hoihtakin pai thei hi. Tang lo deuh ahih manin tu suak kipah lian hi, ute naute. A telsiamna thupha pia ta in i biak Pasian in. Tangtakin ci ahih manin tukum i vision te, i ngaihsutna, i geelnate ngaihsun pha ding hi a. I tel theih nadingin ah gentehna khat gen ding hi. Israel mite Moses in ah Egypt gam panin ah Canaan gam a zot ciang kum bangzah zakai hia le guai? Kum 40 zakai hi. Tangtakin pai lo hi ei. Moses maw, Pasian in kawi vakvaksak ahi ve. Moses makaihna tawh maw, ko lai pan kipan ding na ngaihsut uh. Ngaihsut huai mahmah hi Zomite. US i tun manin ah Pasian in tangtaka US a omna thupha a om zihzih hangin ah Pasian thupha hong pia tek lo hi. Moses in Israel mite Egypt gam pan paikhiatpih a, San Tuipi a kankhit tak uh tak ciangin ah Pasian tawh kiciamna la-in Moses mual tungah kahto in, tua laitakin a mipite Aaron tawh tukhawm khawlkhawmsakin a tawlngawlsak hi. Nupite, inn ngakte, papite in ah i makaipa koi-ah om ahi hiam? Lungkham batlak ta uh hi. A Pasian a location mansuah uh ahih manin location thak ding, position thak ding khat sawm ta uh ahi ve. Egypt gam pan a puak bilbate, nakbate, khebate, taute, zungbulte kaikhawm in ah bawng limin hong bawl uh a, dinmun thak hong lak tak uh ciangin Pasian nak kheh mahmah in Moses tawh tu lai pa le kifaih ziahziah uh hi. Moses in Pasian biang pai suk, ka mi et tak ciang zangkuam ah, aw ka mite in biakpiakna bawl ahi ve maw, ci-in lungnuam hi. A naih deuhdeuh tak ciang lungnuam lo deuhdeuh, lungnuam lo deuhdeuh in a mite a muh tak ciang Moses le Pasian a setsan zi uh hong senpi nawn lo hi. Pasian le Moses tua mun santakah deihtakin ah hong kitelkhial in, Moses in, Topa aw, nong pai kipih kei ding, hih mun san panin kal khat zong ka suan nawn kei ding hi. Na vantung laibu pan ka min hong phiat in, ci ngeu ta. Ahi zongin Pasian in a sehsa, a ciamsa ahih manin a senpi dandanin hong kalsuan uh a, Egypt le Canaan gam kikawmkal pasal galhang mahmahte in ah sakol galkapte in ni 4 bek a paina hi-in, khelam tawh ni 40 paina hi-in, Israel mi bup in kum 40 a na zakai ahi hi. Ute naute, i manawt ding, i manawtna ah kum bangzah i zakai ding hiam? Zomite, i pil loh manin, i uplah luat manin, i ngaklah luat manin, hun i hawmthawh luat manin, kum 40 a zakai ding ka patau mahmah hi. Tua tak ciang bangci Pasian in, oh, hih Israel mite Egypt gamah a suak teng khempeuh Canaan gam ka siasak ding. Hihte peuhmah in Canaan gam lut mawk leh Egypt biakna in biak biakpiakna nei ding uh ahih manin ci-in, Pasian in phal lo ahih manin kum 40 sung Pasian in kawi kaikai, kawi kaikai in pul sihsak hi. Tuni-in ah i mapai lahnate ngaihsun ni hiam? Nang koi ah om na hiam? Denin a ciat masa pen ah Jesu Khrist, Jesu mi, mi lui ngeina teng bei, mi thak ngeina. Mi thak ngeina i neih khit tak ciangin ah Pasian tungah i up lah manin i nuntakna kum tampi kizakai thei hi, ute naute. America i tun manin ah a kihau pah ding cih ngaihsun kha kei un. No America a tun tak ciang na khempeuh kicing hi ci-in ngaihsun kha kei un. A bilbel in hi lah hoih lamin gen le hang, Pasian note pen hong telin Zomite Zogam a vei ding, a zun ding teltuam vaipuak hong pia ahih manin US na tung uh a, gentehna in kei bang Kawlgam a a khualzin zo lote a kem dingah Pasian hong na seh ahi na hi hi. Tu ciang ciangah uang gen le hang, nang uh pen US visa tawh vantung gam a kai dingte na hi uh hi. Ko Kawl lam a te pen Kawlpi visa tawh vantung gam a zuan dingte hi. Tua sungah Pasian na sem khawm thei ding hong siamna sungah nang uh zong US na tun tak uh ciangin Pasian in Kanaan gam mah bangin ah leitung bup ah i lunggulh pen na mun ahi a, ahi zongin ah i up lah, i zek lah kei leh, i up lah, i zek lah manin kum tampi, i zekai hun tampi tak om lai hi. Bek tham loin ah Pasian in ah US pan zong lawnkhia thei lai hi. Ka zak a man le a man lo thei keng. Pawlkhatte America kumpi in ah Kawlgam khawngah a puakpuak om ta hi ci hi. Pasian tawh kiciam a, Pasian tawh i bangin ah i kalsuanna, i thungetnate Topa in hong sik lo hi zen leh a tung zo ding kuamah i om kei a. Ahi zongin Pasian in bangzah ta in ah a Pasian deih lo lamin gamta ding hi lehang ka ngaihsut tak ciangin Pasian in ei khawng it dek lo ding hi. It lo ding hi. A bawlsa Adam le Eve zong Eden huan pan hawlkhia ngam lel hi. Amen. US pan hawlkhia ngam lel hi. Vantung gam Lucifer nangawn zong leinuai khiasuk ngam hi ven Pasian in. A pil mahmah, a hoih mahmah, a cim mahmah, la thu la pei a cim a ci a hoih citak a hoih. A mu khempeuh ngai ci na hi ve. Ken bel mu ngei keng in maw Lucifer. No na mu ngei kha uh hiam aw? Mu ngei lo. Ai a Lai Siangtho suai ta genna, a mel hoih citak hoih in, pil citak pil in, zingsawl nangawn a kiciamteh a na hi hi. Pasian in i mainawtna ah hoihtakin i up tinten kei a, Jesu i lungsim i puak kei leh i om omna pan leitawl hong san nading a na hi gige hi. A zomah Paulu gen ding hi a. Paulu in Pasian um mahmah hi. Pasian um lua kisai Khristiante bawlsia ziahziah hi. Tua pen pawlpi kimah thu a om thu khat hi. I vekpi in ah Pasian um in kikhawm zihziah hi hang. Ai Pasian i up hangin ah Jesu Khrist Gumpa Honpa na san kei leh Jesu thu a zuite pen a that a that a buai den hi teh. Paulus a buaina tua hi. Jesu Khrist Gumpa Honpa a san masiah Pasian mite in kihta cita kihta in bu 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 in. Ai ang Pasian in ah Paulu a kikhelsak tak ciang, Jesu Khrist Gumpa Honpa a sansak tak ciangin Pasian a ding na lian tampi tak a sem zo pen pa a nei hi. Tua mun san takah i mainawtna ah i location, i dinmun i tel ding. Pawlpi sungah, khua sungah, i gam sungah, na i sepna ah Pasian bek a om hi loin Jesu Khrist Gumpa Honpa i san ding, i mainawt ah i kalsuan ding ka lunggulh hi. Bang hang? Pasian nasem ka hi a kei zong, Pasian nasem tampi tak hi a, i vekin Pasian nasem hi hang. I vekin Pasian nasem i hi hang. Jesu Khrist a umte a nungzuite i a that simsim i hih khak tampi tak ki-om a, tuate pan nusia in i mainawt ding ka hong pulak a nei hi. Gen kik ning. Moses gamlak vakna ah kum 40 a min, kum 40 a sawtna Israelte i nuntakna ah Sa a duh in sa pia a, an a duh in, an a duh hunin an pia a, tui a duh hunin tui pia a, a lum a kisap hunin a lum pia a, a vot a kisap hunin a vot pia a, nuamsa mahmah omin, ahi zongin Israel mite zeh phi den hi. Zeh a phit tak ciangin Pasian in Israel mite tungah Pasian hoihna a kilat theih nadingin gul gu neite kha a, tua dalgul nangawn zong Moses en ta poh vaw ci a ngawng kawi a etsak nangawn en nuam lo tampi tak om lai ci hi zen ve aw. Khat veivei ciang Zomite zong Israel mite tawh i kibatna tampi tak omsa hi. I mainawtna, mipi tawh i kalsuanna, thuhoih thupha tampi tak, Jesu kiang pai tampi tak om napi a, ahi zongin ah i man nuam loh teltal tampi tak om hi. Tua in kum 40 hong kaisak a nei gige hi. Tu zawh kum 40 ciangin ah Zomite America ah bang ciang cih ngimna le ngaihsutna tawh mainawt ding ka lunggulh hi. Mainawtna Zekhariah a lian 4, a neu 6 kim tengah, sakol tam neihna hang zong hi lo, hauhna hang zong hi lo, hatna hang hi lo, vangliatna tawh gualzo ding. Piancilna a lian 22, a neu 14na hong kisik hi. Tuni dongin tua mual tungah hong kisik hi, cih tawh ka sermon hong khup nuam hi. Abraham Ur khua pan a paikhiat tak ciangin a inn, a lo, a nu, a pa, a beh a phung tampi tak nusia in pai hi. Zomite dinmun le Zomite nuntakna tawh kibang ka sa mahmah a. Aw, ei hun ma pekin ah, Zomite hun ma pekin ah, Pasian Abraham tungtawnin Zomite ading thatthat hong guan ahi ve maw ci-in ka aituam lak a kong pulak ding hi. Mite lam pan ngaihsun lehang, Abraham te nupa a sapkhiat tak ciangin, nang minam liante i pa nu na hi ding hi, ci napi-in Pasian in thu a gen ciangin Sarah a numei ngeina bei ta hi. Abraham zong teek ta hi. Ahi zong Pasian gen ahih manin, dena kong gen masak mah bang ahi, zi lai hat lo mahmah ahih manin Abraham in mang heihei leuleu vei ve. Abraham in mang heihei leuleu. Sarah in kei ka numei ngeina bei ta hi ci-in Hagar tawh lumkhawm o ci maw. Aw, Abraham in ut pah phinphian hei mai dei ve. Guai. Lumkhawm. Ta nei. Tua tak ciang Pasian khatvei thu gen leu Sarah tungah, kong pai kik ciang hih innkuan bangkua sungah naungek kap ding hi ci. Sarah nu hi ci. Ute naute, i mainawtna ah mite genna, i ngaihsutna ah i kinuihsat hun tampi tak om ding hi. Ki-um lo lei kisa in, kimuang lo lei kisa in. Ahi zong Pasian cih ahih manin Isaac nei a, ni khat Isaac le Hagar tapa inn mai-ah a kimawl a muh tak ciangin Hagar in, haza in, aw, silatte ta leh hih bang kei ta kimawl thei lo ding, ci-in Sarah in Abraham tungah, hih silanu tawh na tate gamnawl ah paipih in, paikhia in, ci-in a suan a zanin a phutphut tak ciang Abraham in ah mang hi. Tua khit tak ciang Abraham tawh, Sarah tawh, Isaac tawh amau thum om hi. Pasian in bang ci? Tun na tapa tawh nong bia ding hi, ci mawk. Ute naute, nute in tate a itna, nu le pa in tate a itna dingin ah, Sia Mungpi in deihtakin gen khin hi, kong gen nawn kei ding hi. It citak it khat bek tapa khat neihsun, a neihsunsun Pasian in ngen mawk. Tua laitakin mainawt ding ka ngaihsut tak ciang haksa sa peuhmah hi. Kei bang Abraham hi leng Pasian tawh kiho hi leng, aw, tua bang veve dingin tapa nih ka neih dan ngen pah lel le a ci ding ka hi ve. Pasian deihna tua hi lo. Tua leh bang ci? Abraham in a tapa biakpiakna a neih nadingah pai-in a pai tak ciang Isaac in, "Pa, ko pai ding. Biakinn ah ci ngelngel ding ka ngaihsun hi, ei lamdan leh. Biakinn ah pai ding hi hang ci ding in ngaihsun hi. Pa, nidangin biakinn i pai ciangin tuu i keng zel a, tuni tu ding e, Pa." Ute naute, tua mainawt kawma pai ding vaisah mahmah ding ka ngaihsun hi. Mainawtna. Ahi zongin Abraham le Isaac pai-in meihal biakpiakna a tun tak ciang a tapa hoihtak bawlin henin temtah a tomin gen ni inah, temtah tawh dawt ding a kithawi tak ciang vantung mite Abraham khut lenin, "Abraham aw, na upna ka thei hi. Na gamtatna tawh lak na hih manin khawl in. Na pa min min la tuutal khat om hi." Halleluiah. Tunin i mainawtna ah Pasian in i neih loh, neih loh, kal lo hi. Put tawm, leitawi tawm hong kal lo hi. I neih sung pan i neih lian pen mah hong kal a, Pasian biakpiak nading nangawn a sik Pasian tuni eite biak Pasian ahi hi. Bek tham loin Abraham in tapa giat nei a, tua sungah Isaac min bek kilo hi. I tate i mapai ding, i tate tawh i masuanna ah, i mabanah i tate thupha ngah ding, i beh i phungin thupha ngah ding a i ut a, nu le pa i deihsak le zong nu le pa tungah vaipuak tampi tak om hi. Isaac khang bek kisimsuk hi, Abraham tapa dangte kisim lo hi. Tua ahih manin i mainawtna Topan hong sik hi. Zechariah sungah zong eima hatna zong hi tuan lo. Tua sik theihna i mimal mahmah first step, first location, Jesu Khrist Gumpa Honpa a sana nei ding a nei hi. Ka tawpna dingah teci hong pang ni hi. Topan bangci kei hong sik. US kong pai man ka sermon ding pen ni tuiah ka tam le cin ka kiging sitset a. A dawl a dawl tua tua cin ka kiging a. Ahi zongin Topa hong sikna tuate kihel lo hi. Amen. Pasian zia ci nak lamdang lua hi. Ei biakna mite pen i lawmte masak ding, ei nunung ding a ci ahi na. Hi mah mate guai. Hi lua hi. Kei zong tua theory mah ka zang ka hi ve. Bang hiam cih leh, US pai ding ci a kitheih tak ciang ka van, aw, Sia Mungpi nang pai ding nei le ci van tua tua ci van kikhak khak in ka suitcase khak masa guan masa, khak masa guan masa, a suitcase dim val. Hi ta hi ve. A nihna ka hand carry zong guang leuleu dim val. Dim val ta. Kei van ka puak nading om nawn lo. Kei van lel ciang ken cuai cuai ta khai leng zo mahmah lel ning ei ci. Kei van tam a hau lo pawl le maw. Puan silh nih, silh thum le lawng pen teng khat te nih. Oh, ai ve ci. Pai Yangon pan pai Taipei ah, LA ah, Chicago ah, Columbus ah tua. Columbus pen zingsang khuavak tua tung ta. Ka tun le vantung vanleng sung pan ka van ken le na om ta nawn lo. Oh, hiu. Hi ta. Kei pa gospel pai ding hi ta hi ve. Bang tawh kilaih ding hi ta. Ka van en leng la mi van kei a om nawn lo. Hong kidawnte kia ka van ci. Va, a na van koi a om hiam ci. Ka va, vanleng tua nasemte tawh kinial lai kei ve. Ka van hi ta ka koih hi ci ken. Takpi maw ci. He ci. Na koih takpi le na lut pan tu dong ciang vanleng khat vei zong kong kihong nai lo hi ven ci maw. A ta za khan keimah hi kik zel. E ho. A ta za khan keimah hi ta kai ve. Tua cia van vakna pai. Ka pai uh leh bek lemah va dong inah Chicago phone setsakin hong set kik nung ei ci tu dong ciang set nai lo. Ka zinte tawh a lei sai. Tua laitakin bek ka lungsim suah Halleluiah pha lo ei ve. Ka tua ka silh lian teng bek tawh om ta. Ka van teng la ciah. Un dawn ten zong. Un dawn na zin te kiang tung. Kisil pah dia Sia Mung ci. Khuadak phot hi ta hi maw. I kisil zong kibang ta hi cianga. E ho ci. I zinte bel buai mahmah in puan khawng zon sak inah. Khoh khawng, nettai khawng, puan khawng, a sun a zan a tung zatzat hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong sik nop ciang, Abraham thupha i san nop ciang Abraham in a khualui a te nusia hi. Amen. Tun kei Topa in hong sinsak a, tuni dong ciang hong sik hi. Kawlgam pan ka puak ka van le ka na teng khempeuh Pasian nusia hong sawl le sawl zo lo ding ahih manin ka unconscious hong nusiasak hi. Amen. Thuthak, latthak, nuntakna thak, ngaihsutna thak, kiniamkhiatna thak tampi tawh kalsuan ka hih manin Hih teng khempeuh ah Topa'n hong sik ding hi. Ka mainawnna kei guak hi zen leng, kei thalawh in pang ding hi leh, kei kamsiam, kei mel, kei sa in pang ding hi leh, ka cih ding om lo ding. Pulpit tua kong kahtoh ciangin zong, aw, Sia Mungpi neu tua sa bangte a gen tam zong nong ci kha mai ding hi uh teh. Ka mel ka sa et in. Ai, a mel bang lo aw ging ei zong ci kha mai ding hi uh teh. Man ding hi tua pen. Ka gen nop a bang hiam cih leh, Abraham thuphate i mainawtna, i mainawtpih dingin a kisam i nuntakna ei pawlpi in kha nuntakna nusiat ding tampi tak om hi. Amen. Kha nuntakna, kha thupha hong khaktan thei bang teng hiam? Kha thupha i lawhcin nadingin dongtangsak, i mitmuh maw, i kampau maw, i khut i khe maw, i nikten i puansilh maw, i annek, i tuidawn, i vaksuah, i vaktohna a tampi tak om. Tuate khempeuh kha thupha a dal zo, a dal thei van le na khempeuh a nusia zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Taksa thupha a dal thei. Dena khasum vai ka gen ciang, a tui a dawnnate, a khu a tepnate, zi le ta tung ahi ta leh, teekte mote tung ahi ta leh, tampi tak taksa thupha hong dal tampi tak om hi. Abraham in tua teng khempeuh nusia zawh tak ciang tuni dong ciang Abraham Pasian a kici hi. Amen. Tuni in zong taksa thupha hong dal thei tampi tak om a, tua teng khempeuh i mainawtna ah tangtakin pai tak ciangin nusia dia kilawm teng mah i nusia ding a, puak dia kilawm Jesu ngeina tawh tangtakin a mainawt zo kim ciangin Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam hunte chairman tawh a vi ni. Nakpi takin lungdam hang ei. Tuni-in ah i dinmun ciat panin ah, i omna mun ciat panin bangbang i ta leh mainawt dingin ah khensat ni, mataw, khensat ni. I vekin dingto ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Hun khempeuh ah Topa genna, hopna, sakna, thupina, vangliatnate nangman tang ta in. Kha Siangtho kiho theihna le nopsakna, cih theihna na tate tungah hong pia ta in. Na hoihna tawh kikhensak inla, na phatna tawh kikhensak inla, kal khat sung kemin mai Nipi ni tak ciang hun nuam hong ngahsak kik lai ta in. I Topa Jehovah Pasian in note a mai hong tan ta hen. Thupha hong pia ta hen. A hoihna tawh hong tuam ta hen. Na sepna, na bawlna, na hihna bangkim ah Topa in matut zawhna hong pia ta hen. I Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna, cihtheihna, gualzawhna in tu le tawntung eite khempeuh tawh om khawm den ta hen. Amen.